Martua ma hamu amang inang gabe sintua dohot keluarga. Saulak nai hulang, martua ma hamu. Boasa? Ai holan di Bibel i do, ai holan tu sintua do di Bibel i adong ayat on. Silompit do jujuron hasangapon ni sintua na burju. Presbuteros bahasa aslina dipake. Ndang adong dibaen disi, silompit do jujuron hasangapon ni pandita na burju, ndang adong, ndang adong. Silompit do jujuron hasangapon ni guru huria, bibelvrouw, diakones na burju, ndang adong. Ndang binoto, ibaen na gajian i hata hira ndang adong be pola. Di sintua le ndang adong gajina, gabe ro ma hata ni Tuhan i songon on, kan itu kan? Silompit do jujuron hasangapon ni sintua. Merinding do sebetulna udah husaha. Silompit do jujuron. Ndang adong mandokkon i, amang. Naposo ni Debata, hata ni Debata do mandokkon i tu hamu sintua i. Silompit do jujuron hasangaponmu. Bereng hamu ma. Angka sintua na burju luar biasa. Di parngoluonna pe. Patorang ma sutu hamuna. Tingki baru-baru guru huria au taon 85, adong dope sintua na buta huruf. Manjaha ende ndang boi, maragenda ndang boi, apalagi marjamita. Ulaon pe boto hamu do, holan papungu pelean. Dung i paduahon manjaga pintu, mamalu giring-giring. Manurat, ndang manurat i, ndang boto i. Mangalah. Dung i mandokkon. Mangorai na ni. I pintu ma manjaga tu. Holan marhite-hite i na paragenda, tutup pintu. Ibaen na i goar ro sintua usuk. Alai bereng hamu ma. Anakkon ni on dipasu-pasu Debata. Pinompar ni on luar biasa satu portibi on. Berarti Tuhan tidak pernah mengklasifikasi pekerjaan pelayanan di kerajaan Tuhan. Amin. Amin. Ndang holan tingki marjamita sahebat. Ala adong sintuanta tingki Jakarta pensiun, amang. Sampe pensiun. Ya, so hea do au marjamita i langkatan i. Ndang hea be, udah. Antong, antong so pensiun marjamita ma, masuk rumah sakit. Kan gitu kan? Alai hupatorang tu imana, ndang adong klasifikasi ni pelayanan i. Di baru-baru adong roster na jolo, ndang masa dope marroster na jolo, amang. Ise na parjolo ro, i do maragenda torus. Ise na parjolo ro tu karejo i, i do karejo torus. I molo sai parpudi ro, pasti torus be pudi. Ndang adong roster be na jolo. Ai mamereng i lagi, bos. Ya? Nga ro, ba masuk ma hita inna, masuk. Ai so ro dope paragenda, ba tabete, ba tabete. Ya kan? Ai unang ma jo, tongkin nai jo inna, ba tongkin nai. Kan? Jadi baru-baru, ba maroster ta ba, inna pandita matua. Ba maroster. Jadi, tolong ma sintua na matua, naung senior. Jauh tingki ba, buka. Pe masuk tu sikola guru huria, 4 taon hira desa de ma, umur lima pe tong. Hira cema-cema dope tong kan umurna. Bahasa ni gaul nuaeng, hira cema-cema. Jadi, inna ma tu, guru, terus, terus. Olo amang, sintua nami. Terus, ho do ma paroster? I do amang. Beh, Mister Dehola. Inna. Hutanda ma, amang sintua, o, Siagian itu kan. Ndang hutanda ho au. Ai waro amang, nga bogam au. Dibaen ho manjahit di au. Ningku, ho do karas manjahit i. Waro amang ningku. Partoru maragenda. Bah, salah ma amang ningku kan. Ndang huboto na songon i ulaon ni amang, partoru maragenda. Itu dah. Jadi, pandita. Gitu kan? Cukup pandita itu. Jadi, di kisah apa kayak orang mata pandita untuk tinggi. Tidak ada klasifikasi. I ma jo lapatanna di hasintuaon on. I ma na didok, aha pe na taula di tonga hasintuaonta i, molo taula dohot denggan, silompit ma susuron hasangaponta disi. Bereng hamu, molo mangalap bangku sintua, ndang marlea hamu, alai marsangap, betul? I ma. Nian songon inanta. Nga adong koster ni gereja, ahu dohot do inanta mangalap bangku. Saya ikut. Alana maniak do ateatengku molo masuk ruas i tu gereja, jolo inna laho hundul. Banyak apa ya? Maniak do ateatengku si. Ndang hubaen pos rohangku holan tu koster.